Oke, Assalamualaikum dan selamat petang kepada Cik Soimi dan rekan-rekan komunikasi. Kami dari kumpulan 4 akan membentangkan Habamus 2, yaitu tajuknya The Public Sphere and Encyclopedia Artikel 1964. Oke, saya Hasma binti Makasim dan saya Susilianti binti. Oke, pertama sekali kami ingin membentangkan tentang konsep the public sphere. Oke, public sphere ini ialah sesuatu yang hampir menyamai dengan pendapat awam. Dia macam lebih kurang dengan pendapat awam lah, public opinion, yaitu ia boleh dibentuk. Oke, public sphere ini boleh wujud apabila orang perseorangan berkumpul untuk membentuk sebuah badan awam. Macam kiranya macam persatuan, badan-badan bukan kerajaan. Okey. Dan rakyat bertindak sebagai badan awam apabila mereka memberi jaminan kebebasan berkumpul dalam persatuan dan kebebasan untuk meluahkan serta menyiarkan pendapat mengenai hal-hal yang berkaitan dengan kepentingan umum. Dia lebih kurang macam hak bersuara. Dalam badan awam yang besar, yang merupakan komunikasi yang memerlukan cara khusus untuk menghantar maklumat dan mempengaruhi orang-orang yang menerima. Contohnya pada masa kini, media cetak seperti surat kabar, majalah, dan media elektronik seperti radio, TV adalah media saluran untuk berkomunikasi. Saluran komunikasi public sphere. Menanggalah pendapat umum pula merujuk kepada tugas kritikan dan kawalan, di mana rakyat dalam badan awam adalah secara tidak rasmi dan pilihan raya berkala secara rasmi dalam membentuk sebuah negara. Konsep public sphere ini telah wujud buat pertama kalinya pada abad ke-18 dan berkembang dalam masyarakat berjasi dan tidak hubungan secara langsung dalam masyarakat demokratik. Public sphere ini adalah sfera yang menjadi pengantara antara masyarakat dan negara, di mana orang awam berperan sebagai pembawa atau pendapat umum lah. Sejarahnya bermula apabila pada abad ke-18 dan dimula. Lepas tu dia tidak ada dalam sejarah bahawa masyarakat Eropah zaman pertengahan memiliki public sphere sebagai suatu yang unik berbanding bidang swasta. Tapi pada masa itu hanya wujud perwakilan kuasa awam, yaitu terdapat status ketua feudal pada peringkat piramid feudal. Walaupun adanya bidang awam dan swasta, tetapi pemegang kedudukan adalah secara terbuka, yaitu pemegang kedudukan itu dia menunjukkan dirinya dan memperlihatkan dirinya bahwa dirinya lebih berkuasa. Itu sistem feudal lah. Konsep perwakilan ini telah dikekalkan sehingga kepada sejarah perkembangan yang paling terkini. Pihak berkuasa, kuasa politik hari ini masih menuntut perwakilan di peringkat tertinggi oleh ketua negeri. Pihak berkuasa feudal yaitu gereja, putra, dan bangsawan dikaitkan dengan sfera awam, tetapi desak semasa proses
polarisasi yang panjang. Menjelang akhir abad ke-18, mereka kemudiannya dipecahkan kepada dua, yaitu pihak swasta dan pihak awam. Kedudukan gereja pula berubah, yaitu agama menjadi perkara yang pribadi. Gereja itu sendiri terus wujud sebagai satu badan awam dan undang-undang. Akhirnya sistem feudal dalam berubah serta merta, di mana golongan bangsawan menjadi badan-badan pihak berkuasa awam, parlemen dan institusi undang-undang. Manakala wakil public sphere beralih kepada bidang baru, yaitu pihak berkuasa awam yang datang ke negeri kebangsaan dan wilayah. Maksudnya public sphere itu berubah kepada pihak berkuasa awam. Kemudian seterusnya kita masuk kepada poin yang ketiga dan juga poin yang keempat. Di sini kami cuma membentangkan apa yang kami paham, walaupun dia tidak menyeluruh, tapi poin-poin yang kami ambil ini adalah poin yang kami paham dalam jurnal tersebut. Oke, masuk kepada poin yang ketiga, yaitu model liberal sfera awam. Dalam poin ini kami ambil poin yang kami paham atau poin yang kami ambil di sini, yaitu medium liberal sfera awam ini adalah satu medium perdebatan umum. Kuasa monarki sebenarnya berpecah karena tidak mampu untuk mewujudkan dirinya sebagai golongan pemerintah. Maksudnya di sini pada permulaannya public sfera ini wujud adalah disebabkan oleh perpecahan golongan diraja pada masa itu. Golongan monarki ataupun golongan diraja ini pada awal kewujudan public sphere berpecah disebabkan oleh munculnya golongan bourgeois sebagai golongan berkuasa. Golongan bourgeois ini adalah golongan pemilik ataupun golongan tauke lah. Maksud kata lainnya adalah tauke. Dorang ini golongan pemilik, tetapi mereka bukan golongan pemerintah. Bourgeois adalah golongan pemilik ataupun tauke, tapi dorang tidak menganggap diri mereka ini sebagai pemerintah di dalam negara tersebut. Sebab golongan bourgeois ini dia tidak mempunyai peraturan yang tertentu. Jadi sebenarnya mereka mereka inginkan jaminan sebagai golongan bourgeois, tetapi wujud beberapa sekatan, antaranya yaitu politik secara rasional. Jaminan yang mereka maksudkan ini pada mulanya golongan bourgeois ini mau memerintah, tetapi mereka rasa jaminan tapi dalam petikan ini ada golongan bourgeois mau memerintah bagi jaminan kepada mereka, tapi tidak pasti sama ada jaminan. Kami tidak pastilah jaminan yang macam mana. Cuma wujud sekatan dalam public sphere ini yang menyebabkan wujud beberapa sekatan kepada golongan bourgeois. Namun politik tersebut dan ditukar kepada berpikir secara rasional lah. Lepas itu kaitan media dengan model ini adalah pada perkembangan awal permodernan, surat kabar mulai digunakan sebagai alat politik sehingga kini, tetapi kebanyakan media itulah alat sfera awam orang karena terhadap pendapat masyarakat. Contohnya maksudnya di sini mereka menggunakan alat-alat media ini untuk menyuarakan pendapat-pendapat mereka dan media ini dijadikan sebagai perantara antara satu golongan tertentu kepada golongan yang tertentu. Disinilah mereka menyuarakan pendapat mereka, yaitu menggunakan media. Jadi poin yang keempat, yang terakhir ini demokrasi yang melibatkan semua orang. Demokrasi yang melibatkan semua orang maksudnya semua masyarakat ataupun semua orang ada hak untuk bersuara, untuk menyatakan pendapat mereka masing-masing. Itu adalah poin yang kami paham dalam jurnal tersebut.
Jadi dalam social welfare ini public sphere bermakna demokrasi yang melibatkan semua orang lah. Tidak ada yang terkecuali. Jadi semua orang mendapatkan hak untuk berdemokrasi. Sekian dan terima kasih.